Nyob zoo, xov xwm tawm nyob hauv teb chaws Nplog tuaj mus. Ntawm nej pom no kuj yog lub rooj sib tham nyob rau hauv teb chaws Los Tsuas. Nom tswv kuj tau los mus nce xab rau ntau tus tub rog mus rau qhab siab, ntau tus nai thab ham mus rau qhab siab. Muaj ib txhia kuj tau lwaj xab, muaj ib txhia kuj tau nce mus ua hauj lwm nyob rau hauv kab xuas poob kas pas thej. Nws zoo li no kuj yog ib qho zoo thiab. Lub caij nyoog no yog lub caij nyoog ntxiv yuav muaj tsov rog thiab yuav muaj kev kub ntxhov, ces kuj los muab xab thiab muab hnub qub nce rau yus tej nai phoos tej tub rog nce hauj lwm rau, es kom lawv muaj lub siab lub ntsws los mus tiv thaiv lub teb chaws los kuj yog ib qho zoo tswv yim. Tiam sis mas tsis hnov lawv tham txog txoj kev yuav mus keb qhais npab ham nyob tom roob hauv pes thiab nyob rau nraum lub zos Ciaj Tooj ntxiv lawm. Kuj tsis paub hais tias lawv cia li yuav muab tso li no xwb los lawv ho yuav ua li cas, tsis hnov tsoom fwv Nplog los mus tham rau laj mej pej xeem mloog lawm. Kuv kuj caum saib cov qhauj thab ham Nplog, qhauj nyob hauv txawv teb chaws, cov qhauj nyob hauv koom thab Nplog kiag. Kuv yeej saib lawv txhua txhua hnub. Kuv kuj ho mus caum saib nyob rau hauv ntau lub xab mav khoom Hmoob nyob tam pas thej thiab xab mav khoom Nplog, saib puas hnov lawv tham dab tsi no ces kuv kuj hnov lawv tham thiab. Lub koom haum United Hmong Vision kuj los mus tham hais tias lawv yuav tsis kam muab lub no tso tseg, hais txog qhov teeb meem nyob rau nraum Ciaj Tooj ces txawm Nplog tso los lawv yuav tsis tso. Lawv hais li no lawm, lawv yeej yuav tsis txaus siab lawm, lawv yuav nrhiav ib txoj cai rau nim no lub teb chaws Los Tsuas xwb xwb li mas thiaj li tag. Vim hais tias Nplog kheev tua cov kwv tij neej tsa Hmoob puag thaum 75 los mus txog rau niaj hnub no, es tseem tua qees thiab. Es tsis yog tuaj tua tib neeg tag ces cia li nqa mij nqa dej tuaj, cia li tuaj ua kev zoo siab es nim no ua zab ntxias tsov noob qes hlais xwb ces cia li tag li ntawd no mas lub koom haum United Hmong Nation lawv yeej tsis txaus siab ntawd na. Nag hmo kuv mus saib kiag lawv yeej tshaj tawm li ntawd nyob rau YouTube, nej mus saib los tau tib yam nkaus. Lawv kuj tseem tham hais tias muaj cov Hmoob Amelikas no coob kawg, muaj qee tus nyob North Carolina, nyob Minnesota, nyob Fresno, California no, kuj yog cov ntxeev siab thiab yog cov nim no rov mus ua hauj lwm rau tim teb chaws Nplog tag huv tib si lawm. Mas lawv hais li ntawd, muaj cov doctor lawyer nyob hauv tib si, muaj cov neeg tseem ceeb nyob hauv coob kawg, lawv twb yuav luag hais npe tsis zoo hais xwb no na. Nws hais li ntawd thiab. Mas peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ces kuv muab tham rau nej hais tias txawm yuav muaj li ntawd los kuj zoo xwb, tsis muaj los kuj tsis ua cas, muaj los kuj haj yam zoo xwb na. Vim li cas kuv hais li ntawd? Vim rau qhov hais tias txoj kev sib ntaus sib tua nyob roob Pham Moos thiab zos Ciaj Tooj no mas nws tsis zoo li tsov rog cuab fab os, kuv qhia rau nej os. Tsov rog New Home, tsov rog cuab fab yav tag, lawv txawm ua npaum li cas nej txawm ua npaum li cas los Hmoob tsis muaj qhov united, Hmoob tsis muaj qhov koom siab os, tsis muaj qhov mob siab thoob plaws ntuj na. Tiam sis txoj kev sib ntaus sib tua nraum lub zos Ciaj Tooj thiab roob Pham Moos ua rau Hmoob thoob plaws ntiaj teb no lawv united, lawv koom siab na. Hmoob sawv daws ua ib tug na, kuv qhia rau nej na, mob siab txhua tus nyeem nrig txias dej txhua tus huv tib si lawm. Es qhov no yog peb qhov zoo thiab yog peb qhov yeej. Es kuv qhia nej sawv daws li ntawd es txhob chim chim siab thiab ho txhob tu tu siab. Nyob nyob luag cia li muab yus coj los united ua ib haiv neeg strong thiab khov tag npaum li no, tseem yuav tau ua tsaug rau lawv thiab. Lawv tuaj ua li ntawd ces peb thiaj li txawj sib hlub thiab thiaj pom kev deb thiab thiaj mus kev deb yom. Es kuv ntseeg hais tias lawv cov nom tswv hnub no ces lawv los mus nce xab mas thib cuaj no na, los mus nce xab thiab los mus teem tab tib neeg los mus poob kas kab xuas tam pas thej phas nais pas thej lauj thiab qhov txhia qhov chaw hauv lub teb chaws los tsis ua cas, yog ib qho zoo, zoo rau tsoom Hmoob thiab zoo rau tsoom Nplog huv tib si. Tiam sis xav kom cov nom tswv txij no mus tom nej yuav tau hlub haiv neeg Hmoob thiab. Rau qhov kuv mloog tag nrho cov suab npe nej pab kaj nyob hauv lub koom pas xoom loj no tsis muaj ib tug Hmoob li thiab cov yawg. Qhia nej sawv daws paub, nej cov uas txawj thaub xaiv thiab ua hauj lwm rau Nplog no ces mus qhia rau lawv thiab hais tias yawg Xib Hwb Thaiv zaum mloog nej nyeem cov npe thiab kas teem tab thiab nyeem nej cov promotion huv tib si ib tug dhau ib tug tag nrho, tab tes lub hauv paus mus txog qhov kawg nkaus kuv yeej mloog. Kuv nyob ntawm no zaum mloog muaj ib tug tiv thaij live rau kuv saib na, ces tsis muaj ib tug yog nim no Hmoob nrog lawv tau txais kev teem tab thiab kev promote nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas thiab ntag na. Suav teb tshais kuv mloog muaj lawm, Suav teb no na, meb tes thaum lwm khab npua ua Olympic xwb los lawv tseem muaj cov tub cov ntxhais Hmoob nrog lawv ua ke huv tib si hauv tag nrho. Kas teem tab no koj mloog tsis muaj Hmoob npe lawm yom, puas yog na? Ces zaum no npaj no kuv zaum no uas ntsia lawv chob xab na, ces lawv nyeem tag cov npe no ces kuj tsis muaj Hmoob thiab. Es tsam ib pliag zoo li lwm lub teb chaws ne, nej pom nyob li kuv muab ib nyuag muab Thaib coj los mus hais tib tiam me ntsis mas, ces Thaib teb no mas qhov lawv txhob txwm tsis muab ntaub ntawv rau toj roob hauv pes no mas qhov no yog vib thi kas dab cov Hmoob kom txhob vam meej na. Es muab nab yos npais xes thas kib coj los mus dab cov tib neeg no tham ob, es kom tsis txhob vam meej tau. Nws yuav ua ib lub tsev zoo los nws tsis zoo ua, nws yuav qhib lag luam los nws tsis zoo ua. Lawv muab nws xov cia kom nws txom txom nyem xwb no ces nws tsis txhob ua li ntawd. Ntiaj teb no lub tswv yim koj txawm zais tau los peb yeej ntsia pom, rau qhov tias nim no neeg ces yeej tsuas ntse ib yam xwb, yeej tsis muaj leej twg ntse tshaj leej twg lawm. Nws zoo li ntawd na, ces yuav tau hlub thiab. Cov Hmoob nyob lub teb chaws twg yuav tau ua pej xeem zoo rau lub teb chaws ntawd, pab lub teb chaws ntawd. Tiam sis mas nej cov nom tswv nyob lub teb chaws ntawd nej yuav tsum tau hlub cov Hmoob, fwm cov Hmoob thiab hlub cov Hmoob nyob lub teb chaws ntawd thiab, peb thiaj li tsis hais thiab na. Ho yog tias nej tsis hlub ces peb los ncig pom ces peb yeej hais thiab. Yuav kom peb ntshaw ib lub teb chaws thiab peb los txeeb ib lub teb chaws uas Hmoob tuag mas qhov no mas nws tsis muaj. Vim rau qhov tiam neej no ces kuv qhia rau nej, zoo ib yam li lo lus kuv yuav hais no mas nws ib nyuag ntxhab zog. Cov nyiam nyiam coj hnub qub los feem ntau yog cov ruam, kuv qhia nej. Nej puas pom cov coj hnub qub daj vog no ib tug neeg nplua nuj na yog ib tug nplua nuj tsis muaj. Feem ntau cov tib neeg nplua nuj yog cov special special, tsis cov pes muaj hnub qub xwb na. Tus uas nim no phoj qhab nram ntug kev yeej tsis muaj hnub muaj nyiaj npaum li tus nav thub lab kib. Tus nav thub lab kib yeej tsis muaj hnub muaj nyiaj npaum li tus nav loos thum. Cov coj hnub qub daj vog no ces twb tsis yog ib ob peb ntawd huv tib si. Mas yog li ntawd ua tsis ua tib zoo xav thiab sib hlub, sib puag xub pwg thiab muab txoj kev hlub rau tsoom pej xeem mas thiaj yog. Es tsis txhob siv cov nyuj thaj vib thim li tam sim no kuv los pom thiab peb los pom ntawd na yom, tej lub teb chaws li kuv hais puag ta ntawd, ces sib nab yos npais, tsis muab title, tsis muab deed, tsis muab tshaj nraum thib din, tsis muab daim ntawv av rau tib neeg li. Es txhob txwm ua li no kom cov kwv tij neej tsa Hmoob txom nyem ib xyoos dhau ib xyoos, 30, 40, 50 xyoo no tseem tsis tau ntawv av ua neej nyob na. Es qhov no yog dab tsi? Qhov no yog kas dab tib neeg tseem mob tshaj qhov xu phom tuaj tua. Ok, es muab tham rau nej sawv daws li ntawd. Tsis tas li ntawd xwb, peb tseem yuav monitor thiab ntsia mus ntxiv thiab na. Peb tsis txhawb nqa txoj kev ua tsov ua rog, peb tsis txhawb nqa txoj kev sib cais thiab sib ntxub ntawm ob haiv neeg twg los yog ib haiv neeg twg nyob hauv lub ntiaj teb no. Tiam sis peb txhawb nqa txoj kev hlub, peb txhawb nqa txoj kev sib pab sib koom, peb txhawb nqa txoj kev vam meej, peb txhawb nqa txoj kev kom sawv daws muaj noj muaj haus, muaj nyiaj muaj lag muaj luam nplua mias nyob qab ntuj khwb los. Ok, ua tsaug.